So you say you no dey fine, na wetin? I say, accept go here. Garafi woman no fine. Eh? Wallahi, Garafi woman bad. Oh, wetin Garafi woman do? I talk true ya. Malam don give me na 75,000. Say make I go start something now. Because I don follow cow. I don over follow e cow. I don bring that 75,000. I talk say after you dey work, you go chop now. Yes, make I go, I don go for down there, so for down this. Yeah. Say make I chop small fish. Wallahi, they don bring me some better fish at the shop. Now I don see some Garafi woman dey pass so. She don wear something so. I tell say, "Wayo Allah now." Now I don call you, you don come for my corner. I tell you say I wan suck am. You tell me say no, if I wan suck am, I go give you something make you chop. I go give you something, you go put am for. I tell you say no, that one no be na problem. They don bring you chop, they don bring you some that pajam, you don drink. Now me and that woman, I don tell you we dey go for some house wey you don show me. They talk say make I pay na 7,000. I talk say na which kind thing say 7,000 wey I wan only suck. They talk say yes, na so they dey pay. And wallahi, e climb for skin for me. How wey mami don born me so? No woman no man ever climb for skin for me. But that one, e climb for my skin no. E suckle me like a pikin cow suckle Bobby. I no man even enter. God have mercy. E don touch me, touch me one time, Balakot vomit. Jesus! As how when Balakot don vomit, so I just sleep. I say, I sleep. I say, you don ever stay for Limbe? Accept to go, I no man stay. You never stay? Yes. So they give you money, say make you start business. You think say Limbe na the best town wey you come start business? I talk true no, but I don come. See am. You dey so, you and Kundu na five and six. You talk 70. You talk 70. You don bring that palava Kundu again for here. Wallahi, na say I no like trouble. Like I dey finish you for here. Na which kind man this? Every day you talk palava Kundu. You dey so you no dey drink Kundu. Eh? Mami for you sabi make Kundu. Me, I don talk say I dey go drink na water for bamboo like you today. I don bring some woman. That woman don suck all my money. I dey tell you something, you dey tell me say that palava Kundu again. Na say I no like trouble. Like I dey finish you for here. Wallahi, every day I dey tell you that kind thing. You go back for bush, you go work again. And when you wan come, no come for Limbe again. Find another town. Accept to go. I don go come for here. Go start your business. Who don say bring you for here? Who don bring you? Wallahi, me I go. No, Akuman.